Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ныртӕккӕ зынтӕй у сӕ бон куыст ссарын. Фылдӕр куыстуӕттӕ дзуапп нӕ дӕттынц сӕрмагонд домӕнтӕн. Уыимӕ нӕ республикӕйы инвалидтӕ, кусын сӕ бон кӕмӕн у, фӕлӕ куыст чи нӕ ары, ахӕмтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ныртӕккӕ сты 34 000. Адӕмы куысты бынӕтты ӕвӕрыны комитет уыцы фарста алыг кӕнынӕн йӕхи мадзал ӕрхъуыды кодта. Цавӕр, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсӕм сӕм. Хъазгӕ, худгӕ ӕмӕ заргӕ Базраты Зоя алы бон дӕр йӕ кусӕнгарзы цур абады ӕмӕ дзаумӕттӕлхъивӕнтӕ иугай аразы. Куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. 60 азӕй фылдӕр ам йӕхи ирхӕфсы. Куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ дзы зынӕй ницы ис. Алчидӕр нӕ йӕхи куыд фӕнды, афтӕ архайы. Ӕз мӕнӕ иу цалдӕр къӕбӕлы мӕ къухмӕ райсын ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиуыл сфидар кӕнын, телӕй сӕ балвасын. Зын куыст нӕу. Куыстуаты ныртӕккӕ архайы 55 адӕймаджы. Бӕстыхай сӕрмагондӕй конд у афтӕ, цӕмӕй дзы арӕхсой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕм дӕр. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕфтиаг бирӕ нӕу, зындзинӕдтӕ дӕр дзӕвгар. Бынтон ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕрхауд, ӕхцайы ӕххуыс сын куы никӕцӕйуал цыд, уӕд. Фӕлӕ куыстуат сыхгӕнынӕн ӕмӕ адӕмы ӕддейӕ ныууадзыныл хицау ӕппындӕр нӕ хъуыды кӕны. Уый та, куыд зӕгъгӕ, уӕддӕр гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ рацагуры, цӕмӕй ам адӕм ӕнӕкуыстӕй ма баззайой. Ӕрӕджы ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕдта ӕмӕ ныфс дары, ныр куыст хуыздӕр кӕй ацӕудзӕн, уый. Ну, фӕндон куыст нӕй, нӕ продукци цалынмӕ ауӕй кӕнӕм, уӕдмӕ хца нӕй, мӕ уӕдмӕ нӕ бон балхӕнын дӕр материал нӕу, мӕ зын у, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, кусӕм. Мӕнӕ зын у налогтӕ фидын дӕр бирӕ хъӕуы, коммунальный расходтӕн дӕр ӕхца бирӕ хъӕуы. Мӕ тыхӕй-тыхӕй уӕддӕр куыддӕртӕ амал кӕнӕм мӕ кусӕм. Фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад дӕр инвалидтӕм лӕмбынӕг сӕ хъус дары. Архайынц, фылдӕр кусӕн бынӕттӕ сын цӕмӕй скӕной, ууыл. Ныридӕгӕн ма цалдӕр куыстуаты ифтонг ӕрцыдысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. На сегодняшний день в республике Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтӕй нӕ республикӕйы цӕры 67 000. 34 000 дзы сты куыстхъом. Адӕмӕн куысты бынӕттӕ агурӕг комитеты руаджы фарон куысты бынӕттӕ ссардтам 190 адӕймагӕн. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстуӕттӕ сӕрмагондӕй сифтонг кӕнын ӕнцон нӕу. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыцы адӕм куыст агургӕ фылдӕр кӕнынц. Адӕмы куысты бынӕтты ӕвӕрыны комитеты уый тыххӕй ныр хъавынц номхыгъдмӕ фылдӕр дӕсныйӕдтӕ бахӕссын. Инвалидтӕн сӕ бон уыдзӕн кусын экономисттӕй дӕр, библиотекартӕй, згъӕрыл кусӕгӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн цины мадзӕлттӕ аразӕгӕй. Гогаты Марат, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.